Khajang takhuk tei bukhuk song, ang tongo Madhu Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. O parani bumung hwnkha khe Wakhola Chandrakanta Para. Puila o hwnkha khe ang sasing tongmani. Sasing tongmani hwnkhe twrwk twrwk bai norok bai kwrwngte kwrwngte tabuk chwng 20,000 borok bai, 20,000 ni sai saka borok bai chwng kwrwngwi manlaikha. Hwnkhe chwng tabuk, puila o ang sasing tongmani twrwk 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 khlainai samung bangkha. Samung bangmani pore hwnkha khe tabuk 20,000 ni sai kwbang borok kwrwng laijak norok bai ang tabuk. Hwnkhe tabuk samung agi do puila boro channel chikon phuru do tabuk wng samung kom, tabuk do channel twrwk twrwk torkha, aboni bagwi samung bo kwbangno wngwi phaikha. Hwnkhe saichung tabuk cover khai maliya, poriskar kok hwnkha khe. Salo call sokpaiya sokpaiya phano 30-40 jona andro phaigradi, khwna phaigradi, tabuk phaigradi, khwnan bising phaina nangnai, aswk phaiya khe aswk wngliya. Abai khlainai call sokpaio. Hwnkhe diary o swi narakte, narakte, narakte diary duruk pungbai khe tabuk khe. Hwnkhe tinin phaigradi hinwi nai call khaikha hwnkhe ang phaimaya bwle tamo khe thangmanai ba saichung cover khaimaya bo sahoro tinin phaigradi tei khoroksa sahoro tinin phaigradi. Abai khlainai baksa jolijagwi tongbaikha. Hwnkhe ang sana muchung norok ta jolidi, ang saichung cover khaimaya wng tongkha, haini bagwi kwbangma tabuk team nangwi tongkha. Kwbangma saphano, bororokno saphano ang khlaimaya, lasio, kirio, khlaiya, beton rwna nangna hairok samani bagwi ang gosiri team swnam maya wng tongkha, haini bagwi saichung cover khlai maya. Khe kwbangma rang dai rohornai tongo, blanket rohornai tongo, aborokno ang bagwi manya wng tongkha, ang bo chana nangmani bagwi. Khe tobo khe ang yakarya, haini bagwi kwbangma nogo kisisa samung tongmani bagwi ang video sarugwi manya wng tongkha. Aboni bagwi se ang norokno o sana muchungmani. Khalogwi tongdi, ang yakarya, thwiyasak yakarya samung khlai thanai, jesa phano wngthung, manthung, manya thung, YouTube ni rang da khoksa phano manya kho. Haini bagwi team swnamnani kisa leri tongkha, microphone rok painani. Aboni bagwi regular ulo video da ang sarugwi da mano, norok chesta khlaino. Boni bagwi norok choyawi nai tongmani bagwi norokno belai kheno hambai. Tini hwnkhe o jaga o kaka Banthuni kok. Bini mokol duita no nukya, abo bo chwrai phangsin theke, aswk jormon theke ta. Hwnkhe obo hai joto kwbangma tongo ta, bono sana tongo, abo hai phano himano. Bini kahini khe bono ang puila o Takarjala, Gabordi, Jompui obo hai khe kwbangma jaga o bono nugo. Hwnkhe aphuru bumung simi swng narwk man ta, para bo swng narwkjakliya, ang bo pogwi thangkha. Hwnkhe bazar bazar thangwi swngkha boni o bomo hai borok Banthun nok boro, para biyang, bo sao yang, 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 ama khe rutungma mas kaisa kakha. Hwnkha khe bo bai tini khe bini rutungma, rutungma bini nogo phai sokphaikha. Hwnkha khe bini kwbangma borok samani baksa borok bono sininai hwnkha khe bini gothana bisingo kwbangma tongo. Satokjagwi tongo. Mai masiya sapta kaisa rok ma tongo. Obai khlainai bo kosto manwi tongo hinwi samani bagwi se ang bwkhao nangwi obosoi kosto wngwi tongkha khe ang thana nango. Bini bagwi bachaya phano ang simi phano bacha sino. Abai hinwi uansugwi phaimani ta. Hwnkhe puila sinimung nalaigrano. Kakani bumung kisa sar sidi. Ani bumung khe Banthu Debbarma ta. Norok khe? Ani Budulaki. Sotoin sadi. Budulaki Debbarma. Norok tam khlai bini? Ang bini bachai khlai te. Hwnkhe kaka song norok khe? Ani bumung khe Robicharan Debbarma, ang bini dada. Bini dada khlaio na? Khe borok bwta buphayung, obo khe bini bachai. Asol bini bachai. Bini dada tei khoroksa tongkho, abo khe o nogo kwrwi. Khe bini babu ama song, bini ama babu thwi thangkha, thwi thangmani pore ko bini bwta, bini bubachai, bono nai torwi charwi akoi tabukso jora twi tono na. Hwnkhe puila o sai khna rw sidi, norok sai khna rwkha de bahai. Bo bwrwi twi phaikha hwnkhe, bwrwi twi phaikha hwnkhe. Puila o na? Puila o. Hwnkhe bwrwi twi phaikha hwnkhe kai bono tono nang sinai tubui se phaikha hwnkhe ba tho thanglai liya bihik bo hwnkhe ba mokol nukya bo bo. Hamjaklai phailai na? Hamjaklai phailai. Bwrwi bai kaka bo mokol nukya phano bwrwi bono hamjagwi nai twi phailai kha ta na? Twi phaikha ta. Nogo twi phaikha? Nogo twi phaikha hwnkhe ba kai ma rwkha ta ang no hai kisi misa haino. Ungkoi bongno kai ri rwkha ta, khamdol sana oi kai rwkha ta. Chwng ungko kwnwi kheno budi chap bai bini bachai bai kai ma rwlai kha ta. Hwnkhe norokni buma bupha bo kwrwi hwnkha hwnkhe ba norokno barja mankha ta bwta ba ta na. Khe borok norok kaka norok kwnwi kwnwi no hamjagwi ekdom kai wngkha twi phaio na. Puila phuru. Kwnwi kwnwi hamjak tongo. Hwnkhe tarpore hwnkhe borokno kai rwmani pore hwnkhe na tamo nogo norok bai tonkha. Mane mas kaisa rok swngbai tonwi alka nongkhorwi rwkha. Alka nongkhorwi rwkha na. Hwnkhe norok alka rok nongkhorwi mani pore hwnkhe do norok oro tongkha na? Chwng oro tongo. Oro Bwsa ma bwswk rok mankha? Oro bwsa kwnwi mankha. Bwsa kwnwi mankha na? Bwsa kwnwi manmani pore, jete nwng kosto manmani, o jagani thike no sai khwna rwsidi. Bwsa mangnwi manmani pore tamo tamo gothona wngkha? Puila bwsa mangnwi manmani pore hwnkhe chariya, khariya tongkha bo. Mairok chariya wngnani chengkha na? Mairok chariya wngnani chengkha aphuru bono. Hwnkhe chariya khariya tongkha. Hwnkhe haimang, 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 haimang no tongkha. Tongmang, tongmang no tamo kha ulo khe chariya khariya tongkhe, tongkhe, tongkhe ko tab satukma satugo, satukma satugo, satugo. Hwnkhe ulo khe bo ayang nogo thainani hwnwi hwno. Acha, ayang go? Wngkha tabuk kakin para ta? Bini para boro? Ko Jompui Kondra bo. Oro tongli, norok puila kaijakmani pore o jaga o no alka chalaikha. Oro bwsa khoroknwi achaikha. Aphuru bwsa kada kaikha? Bwsa kaya kho. Kaya kho na? Bwsa kaya. Ayang thanglai sinai. Ayang thanglai sinai hwno. Hwnkhe ang saka, thaya ayang go, borok ayang go ba, nono haki biri sari manani. Yang go se ang thangching hima phati phati, ayang no thangsa sanani. Hwnkhe bo tamo hwn, ang bo kwrwija. Acha. Ang bo kwrwija, ang no sari wan tangkai hwno. Ale, o ma ayang thangma tei satogo. Hwnkhe ba? Ayang thangmani pore hwnkhe logi logi thangmani pore de satok kha, naikhe koi bosor tongmani pore satok? Abo 1 bosor ni pore saru. 1 bosor ni pore hwnkhe bahai khe satok? 1 bosor ni pore hwnkhe ko first hwnkhe ration man surgnani phaikha. 40 ko magna 20 kg, rang gwnang 20 kg hwnkhe 40 kg da. Hwnkhe kerosene 2 liter. Hwnkhe kerosene 2 liter hwnkhe aboni ang saka bono surkhe phaikha, thangnai phaidi. Hwnkhe rang rwngkhe phai bono ang abo dino. Hwnkhe Ration mairung hwnkhe ration, wngkha ration hwnkhe norokni yango. Yango. Nini para ta? Nini para ta. Hwnkhe norok khai Kondra o tongmani. Kondra o. Hwnkhe yango ration mairung nwng sotogwi paikha. Sotogwi yakho o jagani kalang thangkha. O jagani kalang thangkha. Hwnkhe bono khe kakino khe nai phaidi hinwi nwng dai kha ta? Nai phaidi dai kha. Rang rung rwkha. Rang rung rwkha, gari bara boro rwmase. Gari bara boro rwi. Yang thang, thai ration no mairum nahari phaidi hai ta? Ration man thang nahari phaidi gari bara rwmase. Hwnkhe bazar phaikha, a din tang bazar thanang kha, kaisa bazaro. Bazar phai sarik sung phaikha. Man man naka hamani, o nahaya, nahar bo saya, nahaya bo saya bo. Nilam tongo. Hwnkhe tam saichinai, na nahaka na nahaya. Ang phaikha, thorok khatak. Ajok phim phaikha. Phaimang, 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 phaimang no. Ration sokha. Ke ration sokha manai, ni basi man nahaka, na phaikha. Ni talangkha, oro phali kalang thango. San phali kalang thangsa. O phaimang khe phaikha, to o ration mai no talang yawi phali kalang thaka. Phali kalang thaka. Hwnkhe nogo thangkha. Nogo thang soi ko bono. Buko nwng ration man nang thangmani, borosa ration mairum. Phali ata, nila. Kok saya. Kok saya. Acha, aboni pore hwnkhe? Kok salia bo, aphuru kun phano saya. Phalo bo hin saya, phalia bo hin saya, kun bo saya. Aphuru ma kok salia ang bai. Aphuru the kok salia? Kok salia ang bai. Na maisa phaidi, na twi nwng phaidi, na kok sa phaidi, na tuku di, khi di, swtwi di, kunu kok salia? Kunu kok salia. Bini bo tongkha. Aphuru kan tal salia bo, khel salia. Acha. Hwnkhe abo koi din ton khana na abo hai khlai? Omo khe ko sapta kaisa tongkha. Sapta kaisa? Sapta kaisa. Hwnkhe nwng aphuru buphuru boro cha, boro nwng, boro tong, sasung sasung ja songwi cha? Sasung sasung songwi cha ang. Hwnkhe ang to bikhari bijabla. Bazar bazar bikhi birwi, raki khe yago tongo. Hwnkhe ang bono a Kontra ni yang jong bui hotel phai, mai cha phai. Mai cha phai se, sanja jora o sal mai kisa, lai tongo aphuru. Acha. Hwnkhe sanjora mai cha thangwi, ang Kontra him thangkha. Hwnkhe tai dino horo sanja o phai kha, chani bagwi cha. Chai to tongmaya ble. Borok kwthang ba. Tang thani. Khe chawi thango. Hamya khe mo khe sap kaisa kha. Khe nwng oroni kutul sidi. Nwng oro hai hinsa bo. Ang tongkhe se nwng ma tongnai. Ang tongya khe nwng ma tongya. Nwng oroni kutul di. Nono ang tubuya. Nwng se ang thai phaio. Hinsa. Hwnkhe ang hwnkha. Tamo hwnkha. Puila thana por khe bo se him an para thangla chini sao na. Hwnkhe ang tamo hwnkha. Aphuru khe hai nwng thang yang tubu sulai. Ang bo phai yang tongo se nwng sa nok khuk subai lang tui phai sa. Nwng tamo ang khlai sa hwnkha. Nono ang buphuru tubu, ang tubuya nono. Hai hwno. Acha. Hwnkhe, ar pore hwnkhe tamo wngkha? Ar pore hwnkhe, bo hai hwnkha. Nwng oro kus kutuli, kus kutuli hwno. Hwnkhe ang sakha, ani Aadhaar card, I card, voter I card kari hori. Ang hwnkha. Hwnkhe nini Aadhaar card, I card sok sibaikha, nokhla rogwi sok sibaikha sao. Bo. Acha. Hwnkhe sok sibaikha, ang kwkham phano mangna nango hori. Hai, kwkham phano mangna nango. Ani manwi ba, tang hwnkhe, nwng ang tos toli hwnkhe ang ma thangkhe ble. Nokhorwi. Nini ang sabjak se tongnani. Ang bo aswk but tongmani chaya tongmaya, lengo, himani lengo poti pot, himani aphuru kok saliya, hwnkhe olo khe sakang, ani kat kari hori, ang tongya, nirok ang thangsinai, hwnkhe nira rongkha, akhe dom wngkha, kari rohna bo saliya, kari rohai bo saya, hwnkhe hwnkha olo khe. Nira rongkha olo khe, Khita ribai nokhla bo ta I card rok, Aadhaar card bank khita ribai kha. Hingkha hingkha. Ani I card, Aadhaar card khamwi thangkha tak borok nokhorwi phai. Hingkha ta borok nokhorwi phai bo tabuk. Hingkhe buma, buma rok phano aphuru norok aswk kok kwbang ta sari nokhor thani kha thani. Yaphri yohoka. Hingkhe ang nokhorwi phaikha. Aswk nokhorwi phaikha na? Bo je thangma jaga thangsi thwngma jaga thangsi hwnwi. Je ani hai nokhorwi phaikha ta. Tabuk se jora norok kaklaimani koi bosor kakha? 1 bosor kakha. 1 bosor kakha na? Aphuru theke habuya ko na norok bo? Tei habuya ko. Acha. Tei mililaini da? Tei miliya. Tei miliya? Tei miliya. Tei thanglaiya na? Hingke o jaga o tei kisa buini khuk khuk khwna mansi do. Norokno, norokni rang khe nao, nono khe khel khaiya rang simi nini rok jotono nabaio hwnwi samarok khwnamarok abo bwswk jora tei kubui. Abo kubui no, soino abo. Rang simi na nao, rang khe hamjakgo borok hamjakya ta. Rang simi nao? Rang simi nao. O rang na, o rang na phuru nwng bai muni kele khe kok khe tongnai. Rang nai bikhe no tai samung nangliya. Hingke nwng joto khangwi phaikhe bazar rogo yang yang thangwi khangwi phaikhe hingke nwng bono da ri rwbai na nini yago tono? Ani yago tono, ani yago tono phano hor thupru se khaina o. Hai se na? Hingke o mangso rok twi phaikhe khitar rok mui rok twi phairok hingke abo hai rok bwswk jora twi kubui abo. Abo kubui no, songya. Songya rok tono. Mwkhwtwng rok nwng pai de tubu? Mwkhwtwng pai nangya, o buino rok bacha bir khaikhe bo rohoro, bo rohoro, alu rohoro, moso rohoro, khacha. Twi phaikhe yaphar phaikhe hingke mwkhwtwng rok khe khita. Mwkhwtwng khe, mwkhwtwng khe khitaya. Khitaya na? Mwkhwtwng khe khitaya. Hingke soto songya. Songphuru khe ba songkha, songphuru khe songya ta hai rok ta. Rang simi se ko nao na? Rang simi nao. Thupur rogo? Thupur rogo. Hingke nwng se swngsa ani rang oro biyang thang rok ni. Kungya swngkhe nila, ni rang ang rang bo, nwng boro rang khe phaiba ang saimaya ang nukya. Acha. Nwng tonma nwng saimani tongo na? Ang tonma. Abo hai khe nini yago mang tono nwng je kunu jaga bikha khangwi phaikha hingke nini yago mang tono na bini yago wai bwswk rok do? Bini yago rwma hingke onek bar rwjak. Twi phaikhe hingke riri ta na? Twi phaikhe riri ta. Hingke noro ko rang si sini, obo 10 taka, obo 5 taka, obo 20 taka hinwi? Saimaya. Siniya na? Nini yago bwswk rang sophai nwng saimaya na? Saimaya. Kha baki saimansa. Oko, tabuk nwng kheno bazar tongkha, dukan tongkha. Nono lekha kha. Lekha hingke ani rang bwswk kisa lekha ani kisa borok hwnwi saka ta nwng kheno. Nini rang mamsok. Hingke goma song da phaikhe ta. Oh, ai sina. Khe khajam takhuk tei bukhuk song ang khwnai mankha na obo, obo hwnkha khe Sir Bijesh, Sir Captain, Sir Somor, Sir Somor rwi rohor manta. Borok ano 30 ta moton je rwi rohormani duita bakjakha, tabuk bai khe tinta bakjakha, obo hwnkha khe Sir Khumulwngni Sir Somor, Sir Captain, Sir Bijesh borok khorokta milikni ano bakdi hwnwi rwphaimani. Obo ang tini kaisa se twi mansio. Chini chwng khoroktam phaina nangman bwla bike o hwnkha aswk pailiya ni bagwi. Obo khoroktam miliwi nono rohorman do. Sir Bijesh, Sir Somor, Sir Captain. Teibo rohorjak tongo nono rwani. Obo khe blanket, nwng kwchangma jora chumdi hwnwi rohorman do. Omo khe Sir Ranjit rohormani abo payakho bini abo Bisramganj Laltila ni. Sir Ranjit boroi rohormani chumjaknai kwbangma tongo. Abo check khailaimani bisingo bini aro bomo ujun cha, bomo naithokjak hinwi mani obo. Nongno kisa chum phunuk sini ta. Obo hwnkha khe bini banta. Obo kisa chum sini do twi. Omo khe Sir Ranjit rohormani. Nongno chum phunuk sini ta kisa. Thupjaknai thupjak tong. Sabas. Chain tong do, chain tong phano nong chain rwi phunuk liya ta. Abo hakhe sim theper sina. Ukuluk ukuluk phunuk si do. Iko ukuluk obo hai. Hwnkhe bono obo kisa phunuk, obo hwnkha khe Khumulwngni. Bono chumri sida kisa he. Nono chum chum phunuk bai. Obo hana ka, obo hwnkha khe Sir Captain bai Sir Somor, hwnkhe Sir Bijesh rohormani. Teibo kwbangma tongkho ang, teibo bakjaknai tongkho. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe abo khugwi rwgrani kakrano. Abo khe tongsi do. Bo bini jibono kwbangma jaga thangwi rang khangna thangphuru thutai mani kisa sai khna rwsidi. Bomai bomai khe thutai. Thutai mani khe ko bazar borok kwbangma nukya ba. Ekdom khim thang rogo, tek tek khim thang gari rok thaimya ble. Thuk thutai basina. Aram asi kwlai, kwlai phano thangkha. Song. Khe kwlai rok thang, la thok ya khe thangwi. Iko, miya no hai wngkha. Bazar thangma se, ar gari bwlak tong saimya auto bwlak. La thok thuk thangma khe. Sa, kwlai baiwi. Hingkha bui hingkha, ai, nwng tamo oro thok tong sa. Kam kwchak di. Hingkha nwng tamo oro thok tong sa hino. Nukya ba ta khainani. Ma thok ya utara. Hai, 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 hani. Lada khosa rikha bo. Lada khosa onyai. Yaphar yaphar kya? Yaphar yaphar. Borok rogo thutai waisa phano. Borok bo thutai thutai phuru kai. Him phai borok. Tam hwnsa. O, tam nwng thur tong se phunu baksa ba. O, nwng oro ang nwng lama tongma ang saimaya bla. O, nwng nukya da? Hi nukya ta. Nukho nono bor thuri gamsa. Hi hwno. Hwnkhe olo khe tam khe, o, do, do, do kha, dara. Ta khainai ni, swng, swng tong rwngya. Nono nukya saimaya twi swngma, swngma tamo a lama pasima tong. Hi hwnta ko. Hai rok ta. Hwnkhe kuno wngko hakor rogo khe da kwlai, kunu jaga rogo khe kwlai, waisa phano khe da kwlai. Hakor rogo le kwlai ya khu. Waisa phano kwlai ya khu na? Hakor rogo kwlai ya khu, waisa phano kwlai ya khu abo khai. Acha. Jiya rwng kha ta. Khe belai kheno, belai kheno hambai rwnai rokno, belai kheno bwkha bai hambai yapharo, Sir Captain, Sir Somor, Sir Bijay songno, hwnkhe Sir Ranjit no bo belai kheno hambai, norokni rohor mani ang bak bai khoti baknai norok, tam bakliya sa abo hai rok phano hwnwi tongmano, boni bagwi ang nakar sano late mani bagwi ang bagwi maya wng tongkha somoi aswk kwrwini bagwi. Twrwk twrwk baknai, tawana di pora painai. Bo bai ang mar khe chalaio. Prai 1.5 ghonta, 2 ghonta ni lama hai. Hwnkhe bini rang norok bono chubana muchung khe ani rok bo dai mano. Ani Google Pay number 6009036356. Ani phone number bo obono. Ang teisa twrwk twrwk saphira norok belai doi sawan sao. 6009036356. Obono Google Pay number tei phone number bo. Bono jekunu chubana muchung khe ani Google Pay o phano ani account phano dai mano, hwnkhe bono ang account ma dai rohor sini, kintu bono teisa phai video chak phainani abo sombob lengliya, norok ano dai rohor kha hwnkhe ang buino ro account tei dai rohor sinai tei video chaya phano norok ta wngkho. Bwkha ta twi di ta. Hwnkhe tini bagwi aswk nang lai sinai, jotono no hambai, joto rwi tongnai tei kwrwngwi tongnai, nai tongnai rokno jotono no belai kheno hambai.